A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain ila yaumiddin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah. Qalal musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Halaman 78 ya kah? Ya, di atas boleh? Ya. Dan jika ada engkau di dalam masjid, ini habis maghrib semalam lah, lalu kita umpamanya habis maghrib itu masih berdiam di masjid dengan melakukan berbagai macam ibadah misal. Nah, dan jika ada engkau di dalam masjid, maka hendaklah engkau berniat i'tikaf. Kalau bisa bahasa Arabnya bahasa Indonesia aja di hati. Sengaja aku i'tikaf pada ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Jadi i'tikaf ini asalnya dahulu hukumnya sunat. Tapi kalau orang tuh nazar untuk beriktikaf, lalu apa yang dinajarkannya kabul, maka najarnya untuk iktikaf itu wajib. Nah, berapa inya misalnya beriktikaf itu lamanya? Nah, jadi kalau inya najar, lalu apa yang dinajarkan tuh kabul, maka iktikafnya wajib. Ada juga iktikaf tuh hukumnya haram. Seperti perempuan yang punya suami tanpa izin suami. Jadi bibinian kalau kada izin suami untuk i'tikaf di masjid, maka i'tikafnya hukumnya haram. Ada juga makruh bu i'tikaf itu, yaitu perempuan yang orangnya itu bungas benar, sekalipun diizinkan suami tetap hukumnya makruh. Kalau kada izin tadi hukumnya haram. Ini perempuan diizinkan oleh suaminya i'tikaf, cuman inya bungas benar. Nah, maka tetap hukumnya makruh. Sebab ini menjadi perhatian orang. Nah, jadi apa tuh bibinian tuh yang paling bagus memang di rumah aja boleh. Tapi bukan dilarang tadi untuk kemes, asal dijaga sebagaimana mestinya tuh. Jadi niat i'tikaf di masjid pada antara maghrib dan isya. Barang lagi apa lagi nang diamalkan boleh antara maghrib isya itu, karena ini adalah merupakan waktu yang sangat berharga. Jadi yang sangat berharga di antara waktu tuh waktu antara maghrib dan isya. Itu kada panjang itu, paling 3-4 jam lah. Nah, kada panjang waktunya. Makanya alhamdulillah di sebahagian tempat, terutama di Masjid Agung itu setiap maghrib sudah diisi dengan kegiatan. Ada taklimnya, ada juga istighasahnya. Tinggal kitanya aja lagi, tinggal orangnya aja lagi maukah atau tidak. Nah, karena sabda Nabi SAW, Nabi bersabda, "Mani takapan nafsahu pima bainal maghrib wal isya fi masjidin jama'atin lam yatakallam illa bi sholatin aw bi qiraatin kana haqqan 'alallah ayyabniya lahu qasraini fil jannah masiratu kulli qasrin minha mi'atu amin." Kemudian wa yagrisalahu bainahuma ghirasan law tafahu ahlud dunya lawasi ahum. Nah, ini kelebihan i'tikaf antara maghrib dan isya. Nah, artinya barang siapa ma'iktikafkan diri, ya tadi berhenti di masjid dengan niat i'tikaf pada waktu antara maghrib dan isya. Ya kalau dihitung sekitar 3-4 jam lah, kurang lebih habis maghrib sampai ke isya. Nah, jadi antara maghrib isya di dalam masjid yang tempat sembahyang berjamaah, di mana di situ tadi lakukan sembahyang berjamaah. Padahal ia tidak berkata-kata. Jadi i'tikafnya tadinya kada berpandir, melainkan dengan mengucap salawat atas Nabi, artinya baca salawat kah, atau dengan membaca Quran kah, lah, atau lain sebagainya, niscaya adalah hak atas Allah Ta'ala. Artinya Allah Ta'ala itu akan nanti memberikan kepada orang tersebut lah
yaitu dengan memperbuat baginya dua mahligai atau dua istana di dalam surga. Luas tiap-tiap satu daripada keduanya. Satu mahligai itu luasnya perjalanannya 100 tahun. Nah, jadi dari kanan ke kiri buah itu luasnya kalau dijalani perjalanan 100, kira-kira berapa ribu kilometer luasnya pula. Setahun berjalan tuh nah. Luasnya itu mahli itu satu aja. Berarti kalau dua kali itu lah. Dan di samping itu pulang menanamkan Allah menanamkan baginya pada antara kedua mahligai tadi akan pohon kayu, ditanamakan pulang di antara dua mahligai tadi pohon kayu. Jikalau mengelilingi oleh ahli dunia, andai orang ada di dunia nih berkeliling di bawah pohon itu, niscaya luas ia akan mereka itu masih luas pohon nang itu bu, rindangnya itu masih luas pohon itu. Orang saduniaan berkeliling di situ. Bayangkan tadi besarnya pohon dan rindangnya itu pohon tadi. Nah, ini bagi orang i'tikaf tadi antara maghrib dan isya di masjid. Jadi habis niat i'tikaf tadi pun munnya orang pengajian, kado sahbian bacaan, cukup mendengarkan orang pengajian aja. Munnya di situ kada ada orang pengajian, silahkan isi dengan bacaan apa aja. Mangkada sembahyang gak kada apa-apa, bagus saja kan. Yang penting tadi kada bepandiran, menunggu salat Isya. Ini kan masjid pula. Nah, jadi i'tikaf itu kan hanya di masjid. Ada pelanggar itu ada beda pendapat ulama. Ini masuk masjid nih yang dipakai untuk salat Jumat. Nah, dipakai salat Jumat. Ini kelebihan i'tikaf. Dilanggar buat sebagian ulama, langgar itu kan kada dipakai untuk sembahyang Ini yang i'tikaf ini nang dipakai untuk sembahyang Jumat. Nah, jadi sesekali lah. Kada bisa saben malam kan, sesekali lah. Sesekali barangnya kalau sesekali barang tadi ada supaya dapat pahala yang kayak itu luar biasanya tuh. Nah, lalu maka apabila masuk waktu Isya, lalu bila masuk sembahyang Isya, maka hendaklah sembahyang 4 rakaat, yang 2 rakaat diniatkan sunat yang demikian niatnya. Jadi bila sudah masuk waktu Isya, maka sembahyang sebelumnya 4 rakaat, yang 2 niatnya usalli raka'ataini akibal adzan sunnatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Yang 2 rakaat niatnya sahaja aku sembahyang 2 rakaat kemudian daripada adzan sunnat. Nah, sunnat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu niatnya di hati. Jarang mungkin tagawi boleh. Jarang tagawi nih. Biasanya langsung qabliyah aja kala. Nah, padahal ini bagus bedahulu ini niatnya. Nang 2 rakaat nang bedahulu nih. Nah, kemudian sudah tuntung sembahyang 2 rakaat sesudah azan tadi, maka hendaklah pulang sembahyang 2 rakaat sunat muakkad Isya. Nah, ini menurut ulama tasawuf, qabliyah Isya itu sama pada muakkad. Kalau menurut ulama fikih, ba'diyahnya aja yang muakkad. Lalu niat sembahyang qabliyah Isya, niatnya usalli raka'ataini sunatal Isya qabliyatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Artinya sahajaku sembahyang 2 rakaat sunat Isya dahulu daripadanya karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Nah, ini dua. Jadi 2 niat sembahyang sunat sesudah adzan, yang 2-nya qabliyah Isya. Tapi ingat pula, kalau kita masih ada hutang qadaan sembahyang, kada usah sembahyang sunat, ganti lawan qadaan aja nang itu. Karena kalau kita bertaubat dari meninggalkan kewajiban seperti meninggalkan sembahyang, lalu kita menyesal bertaubat karena meninggalkan sembahyang, maka sembahyang nanti tinggalkan tuh harus digen. Nah, sebabnya meninggalkan tuh bilanya sengaja, wajib membayar tuh dengan segera. Seluruh waktu kita gunakan untuk mengqada, kecuali waktu nang kada boleh kada.
Selain itu kewajibannya membayari qadaan aja dahulu. Membayari qadaan. Kalau meninggalkannya sengaja wajib segera, kada boleh ditunda tunda. Bahkan Syekh Ahmad Ibn Hajar beliau mengatakan haram bagi orang itu melakukan sembahyang sunat. Karena kalau kada sembahyang sunat buah kada dituntut juga di akhirat. Kada sembahyang qabliyah kada dituntut, tapi kalau kada membayar qadaan dituntut. Jadi kayak apa niatnya? Maka nang 2 rakaat tuh niatakan qadaan subuh. Aku sembahyang 2 rakaat subuh qadaan. Nah, mun hendak bakonut kada apa-apa. Kalau bakonut supan. Kalahatan orang. Nah, kayaknya pulang nang 2 rakaatnya sebelumnya tadi pulang aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat qada, 2 kali 2 rakaat 2 kali subuh. Karena baginya kada boleh melakukan sunat sebelum nang wajib selesai. Dan kita meninggalkan nang sunat kada dituntut juga di akhirat. Meninggalkan wajib napa? Dituntut. Nah, kayaknya imbai Isa pulang kada usah ba'diyah. Yang ba'diyah tuh ganti, umpamanya ba'diyah pian 4 ganti qadaan Isya kah? Nah, aku sembahyang fardu Isya 4 rakaat qadaan. Nah, itu kan? Nah, itu atau nang pertama tadi nang 4 to qadaan Isya aja juga. Nah, aku sembahyang fardu Isya 4 rakaat qadaan. Cuman betahayat awal boleh. Nah, lalu kena ambil yang Isya pulang. Imbe Isya pulang ba'diyah nang 4 tuh ganti pulang qadaan Isya. Jadi dapat 2 qadaan 1 tunai. Sebab dia segera mengerjakan nang qada tadi bagi nang kada ada alasan meninggalkan tuh hukumnya wajib. Nah, jadi Imam Ghazali bagaimana kalau orang tuh kada tahu berapa jumlahnya? Berapa jumlahnya nang ditinggalkan nih? Lalu Imam Ghazali dia yakinakan nih mulai sejak kapan kita kada sembahyang? Dia yakinakan nih tadi umurnya 3 tahun kada sembahyang. Berarti 3 tahun kali 5. Anggaplah dipotong haid leh. Dipotong haid sebulan 7 he. Nah, hitungnya lagi seorang. Salah seorang aja kada sembahyang. Kalau inya meninggalkan nang wajib tadi ada alasan. Ada alasan seperti misalnya tak tidur. Nah, sekali bangun kesiangan. Maka kada wajib segera sunat segera. Segera. Arti sunat tuh buat lebih bagus juga disegerakan. Karena lebih cepat selesai itu lebih bagus. Sebab itu kewajiban. Contoh misalnya kita subuh itu memang kada bangun. Orang ajan kada mendengar, begitu bangun siang sudah. Maka sembahyang subuh nang ditinggalkan tanpa sengaja itu sunat segera diqada. Sunat segera. Artinya tetap disuruh capati juga diqada. Tapi kalau subuh itu memang sengaja kita kada sembahyang subuh, mendengar saja orang ajan, bangun saja dasar kada hendak sembahyang subuh bersengaja, maka wajib qadanya itu segera. Wajib qadanya segera. Artinya jangan berjuhur itu bang dahulu, wajib bayar qadaan subuh tadi dahulu. Karena meninggalkannya sengaja. Tapi namanya kewajiban itu boleh. Biarpun sunat tadi segera lebih bagus disegerakan. Kalaupun ada pun wajib itu kada wajib disegerakan. Nah, ini kalau misalnya kita masih banyak lagi, jadi dirasakan nah masing-masing tuh. Munnya ada sembahyang wajib nang belum tabayari, nang itu dulu dibayari. Kada usah dulu sembahyang sunat. Karena tadi ujar Imam Ahmad Ibn Hajar haram juga. Wajibnya membayar nang wajib, bukan melakukan nang sunat. Sebab tadi meninggalkan nang sunat kada dituntut juga bu di akhirat. Pian kada sembahyang duha kada dituntut, kada sembahyang qabliyah kada dituntut, kada ba'diyah kada dituntut. Kada bertahajud, kada berwitir kada dituntut. Kenapa? Karena itu hukumnya Tapi kalau meninggalkan membayar nang wajib dituntut. Nah, jadi berarti apa tuh? Memang nang wajib badahulu diselesaikan tadilah. Nah, diselesaikan. Tapi munnya sudah biris saja pian nang wajib, nah bagus saja tadi napa? Sembahyang sunat tadi. Nah, nang kisah orang masih ada kewajiban. Bandingnya ya nang orang tuh banyak masih hutang,
dan inya wajib bayar hutang, hutanglah nang wajib dahulu diselesaikan. Jangan bisa sedekah dahulu. Bersedekah sunat, kada bersedekah kada dituntut, namun kada bayar hutang apa? Dituntut tadi. Seorang aja nggak tujuh berhutang. Nah itu tadi kalau inya tadi hendak sembahyang sunat tadi napa? 2 rakaat niat sesudah azan, 2 rakaat namanya qabliyah isya. Nah, lalu ujar sidin, nah, sesudah sembahyang sunat tadi qabliyah isya, lah, lalu napa? Sembahyang fardu isya karena di masjid, lalu berjamaah, lalu sembahyang fardu isya. Niatnya tadi napa? Ya melakukan jamaah itu sunnah Rasulullah tadi. Nah, maka bila sembahyang isya berjamaah pahalanya sama beribadah setengah malaman. Sembahyang isya tuh berjamaah pahalanya sama beribadah setengah malaman. Subuh pulang kita berjamaah sama beribadah semalaman. Berarti nang 2 nih sama beribadah semalaman luar biasa. Ada kan yang sanggup beribadah tengah 2 malam, Bu? Wah, kada sanggup kita. Ya kalau sampai yang tarawih 20 rakaat witir 3 aja mah hungal. Nah, itulah kelebihan yang Allah berikan kepada kita umat Nabi Muhammad. Karena Allah sayang benar lawan Nabi, Allah tuh cinta benar lawan Nabi, lalu kita tak ompat-ompat disayang Tuhan. Lah, bi akramir rasul kunna akramal umami. Dengan sebab Nabi kita orang yang paling mulia, kita pun jadi umat yang paling mulia. Lalu oleh Allah diberi kelebihan malabihi daripada umat-umat lain. Tinggal kitanya aja lagi buat bersyukur kadanya. Nah, tinggal kitanya bersyukur kadanya toh. Allah begitu baik sudah lawan kita luar biasa. Lalu sembahyang isya berjamaah. Nah setelah itu, setelah sembahyang isya, maka membaca puji-pujian yang masyhur. Ya aja kita. Nah puji-pujian yang masyhur itu ya bawirid apa segala macam yang dibaca kemudian daripada sembahyang 5 waktu. Nah ya kita bawirid namanya boleh. Yaitu mengucap habis sembahyang tadi apa? Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah itu berpembaca 3 kali hingga akhirnya. Nah, jadi membaca 3 kali. Ada juga orang baca astagfirullahalazimnya tuh 3 kali boleh. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Alladzi nang ketiganya alladzinya. Kalau di sini kan ketiganya kayak itu panjangnya tadi. Nah, kenapa jadi istighfarnya habis sembahyang tadi 3 kali? Nah, karena di dalam sembahyang itu apa? Ada 3 rukun. Pertama rukun kalbi itu niat. Yang kedua rukun fi'li ya gawian kita seperti berdiri betul, rokok, i'tidal, sujud, duduk antara 2. Nah, kemudian duduk tasahud akhir. Itu namanya rukun fi'li. Nah, ada rukun qauli, bacaan yang wajib, Bu. Takbiratul ihram wajib, Fatihah wajib, tahiyat akhir wajib, salawat wajib, salam wajib. Itu namanya rukun qauli. Nah, ketiganya itu hukumnya wajib. Nah, barangkali di antara nang 3 atau mungkin ketiganya ada nang ampun kita kada begitu sempurna. Bukan kada sah saja, cuman kurang Nah, atau waktu kita melakukan nang 3 itu hati kita lalai. Semestinya Bu ingat waktu baca Fatihah ingat hati aku lagi baca Fatihah. Waktu rokok ingat aku lagi rokok. Nah karena kita melakukan yang 3 tadi banyak lalainya, lalu habis salam lalu kita langsung minta ampunnya 3 kali juga. Minta ampun daripada hati nang lalai, daripada apa nang diniat, daripada apa nang dibaca, daripada apa nang dilakukan. Kadang orang buat berniat tadi hati, cumannya kada sadar juga bahwa ini tuh lagi bujur kada Bu? Berniat di hati Allahu Akbar, berniat di hati aku sembahyang, cuman inya seorang kada sadar waktu itu lagi untung pulang ingat di hati berniat. Ya kada apa? Kada berniat. Orang berwudu waktu bersumuha ingat tadi hati sengaja aku berwudu, cuman inya sendiri kada sadar waktu itunya sedang nah, hatinya tuh ingat aja berniat. Cuman kada sadar aku lagi bau. Nah itu namanya lalai kala. Walaupun tadi
sahaja wudunya karena ini ada niat. Cuman dari segi hadirnya hati waktu itu kadada. Orang hadir hati itu orang nang sadar. Jangan nang digawi apa nang digawi, jangan nang dibaca apa nang dibaca. Di sini kita sering lepas buah hudur nih, sering lepas. Kadang tontong deh wudu hanya sadar aku tadi bau kan kada sadar waktu wudu tadi basuh muha, basuh tangan, menyapu kepala kada sadar sedih. Nah, kemana ke hati sidin tadi melayangnya tuh? Sudah tuntung wudu hanya sadar aku wudu. Semestinya tadi waktu wudu tuh sadar sudah bahwa lagi wudu. Beniat sidin, ingat aja beniat. Cuman kada sadar gawian seorang nih lagi sama juga sembahyang tadi buat. Beniat sidin, aku sembahyang fardu zuhur. Ingat hati itu beniat. Cuman keempat rakaatnya zuhur itu kada sadar bahwa seorang lagi tinggal salamnya aja lagi assalamualaikum warahmatullah, hanya sadar aku tadi nah kemana katulak tuh lah sampai 4 rakaat itu kada sadar. Sahlah sembahyang sah karena ini ada aja tadi melakukan semua rukun, cuman hatinya kada hadir, maka Allah memberi pahala sekedar hadirnya hati, sekedar sadarnya hati. Nah makanya ada orang beribadat tuh hanya menggugurkan kewajiban aja, hanya menggugurkan kewajiban, dan ini nang terbanyak mungkin termasuk kita. Jaka biasa banjir tuh sembahyang tuh tinggal tuntungnya aja, kada sadar juga seorang tadi cuman karena terpenuhi syarat rukunnya gugur sudah kewajiban, tapi pahala jangan diharap bu. Nah jangan diharap. Kenapa? Karena ini menggawi dalam keadaan lalai hatinya. Sedangkan Allah menulis dari pahala apa yang kita lakukan daripada ibadah tadi, seberapa hati kita sadar dalam beribadah tersebut. Nah mudahan Tuhan menolong boleh. Kita baca Quran sebenarnya hari, alhamdulillah. Cuman kadang-kadang waktu baca Quran tuh sadar lah. Aku lagi baca Quran, kada sadar boleh. Kada sadar, tongtong aja baca Quran, alhamdulillah tongtong. Sudah tongtong, hanya aku tadi baca Quran. Padahal semestinya waktu baca Quran tuh hati sadar. Aku baca Quran, maka disitulah kita penuh dengan kehusuan lawan Tuhan. Karena aku lagi baca Quran, nang ku baca ini kalam siapa? Kalamnya Allah. Nah itu pang hati kita nih boleh. Karena masih banyak dosa kita. Jadi tadi dinding daripada sadar hati terhadap apa nang dibaca, terhadap apa nang dilakukan. Han kita dalam ibadahnya kadang-kadang masih layau hati boleh, masih lalai hati, apalagi di luar ibadah. Nah orang arif billah tuh di ibadah atau di luar ibadah hatinya kada lapas lagi lawan Tuhan. Nah mudahan juga Tuhan menolong nih lah. Nang sudah tuh mudahan Tuhan ampuni aja tuh. Itu dasar kita akui benar pula. Kadang kita berzikir sampai beberapa ratus la ilaha illallah, tapi hati kada sadar aku berzikir. Apalagi mengatakan makna la ilaha illallah. Alhamdulillah tuntong 300 saja bang. Cuman sekali-kali kada ingat aku lagi berzikir. Nah tapi alhamdulillah juga pulang. Mulutnya mau berzikir, mulutnya mau bersalawat, mulutnya mau baca Quran. Mau aja tuh masih alhamdulillah di situ barang dulu untungnya tak pakai juga mulut untuk membaca. Marah hati kada ingat dulu, mudahan kaina mau ingat. Kada boleh juga pian tadi aku aja belum baca Quran kada sadar aja rancak, aku bila baca kada sadar aja, belum baca salawat kada sadar aja, sudah kada usah lagi bacaan tuh bongol ngarannya. Besyukur sudah Allah maulah mulut kita mau membaca, mudahan lama kelamaan nguntaknya mulut lawan nyambung mulut lawan hati. Mudahan lama kelamaan mulai, mudahan lama kelamaan. Nya bilanya keseseringan tuh insyaallah mau aja kena hati. Masih syukur sudah kita mau bebacaan. Sama jepian hadir ke majelis tuh syukur sudah mau hadir itu syukur sudah. Soal paham kada paham tuh urusan kita lawan Allah aja kayaknya. Karena kita kada punya paham juga, guru kada bisa memahamakan juga, nang memahamakan Allah. Paham tuh punyanya Allah, nang penting sudah mau hadir. Itu sudah syukur dah. Daripada kada hadir, nah pandai di depan pahala menuntut berang, mun pahamnya kada dilalu sudah.
Makanya ditakuni ke rumah, kenapa tadi tahu aja? Kenapa kata dia ingat juga? Tapi alhamdulillah mau hadir tuh sudah untung. Artinya sudah ada, Allah memberikan kita tuh kesempatan untuk mau beribadat. Dan itulah rata-rata kita orang awam. Rata-rata orang awam kita di situ, Bu. Napa nang digawi itu banyak hati kita kada sadar. Orangnya di majelis, pikirannya kalau keluar. Nah, orangnya di majelis, pikirannya ke rumah. Kegenangan apa kan di rumah itu? Han, kada nyambung nih. Tapi alhamdulillah sudah mau di situ barang dahulu kita. Itu barang dahulu tuh. Artinya sudah bagus saja tuh daripada kada hadir sama sekali lah. Lalu baca istighfar jasidin 3 kali hingga akhirnya seperti yang tersebut dahulu itu. Setelah itu artinya setelah tadi sembahyang Isya kemudian sudah kita puji-pujian lawan Tuhan, dimulai dengan istighfar dan wirid lain sebagainya lah. Lalu napa pulang setelah itu maka sembahyang 2 rakaat sunat muakkad ratibah. Artinya ba'diyah Isya. Yang kemudian daripada Isya yaitu disebut ba'diyah Isya pulang. Niatnya usalli raka'ataini sunatal Isya ba'diyatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Artinya lah aku sembahyang sunat 2 rakaat, aku sembahyang sunat Isya 2 rakaat ba'diyah karena Allah Ta'ala. Namanya ba'diyah Isya nih. Nah, lalu bagus jasidin, baguslah. Dan baca olehmu pada rakaat yang pertama ba'diyah Isya nih, kemudian daripada Fatihah surah As-Sajdah. Wah, ini kada hafal jasidin nih. Artinya nang bagus banget tadi ba'diyah Isya tuh surah saja. Sekalian kita berwirid ya kalau. Artinya mengamalkan surah Sajadah itu bagus dibaca saben malam. Karena surah Sajadah itu kalau kita membaca saben malam, inya akan memintakan syafaat lawan kita. Ujar surah Sajadah, ya Allah, kalau aku minta syafaat untuk orang nama membaca aku, kada engkau izinakan ya Allah, keluarkan ya aku pada Quran. Buat apa aku ada di Quran? Nah, jadi kita kada kawa di sembahyang karena kada hafal. Di luar sembahyang kita malam tuh Rasulullah kada akan guring lamun kada membaca surah Sajadah dan surah Mulk. Kada akan guring Nabi buah. Mun kada membaca 2 surah nang ini, bah kada lawas juga bian. Setomat aja. Kada lawas membaca. Nah, nang bagusnya tadi napa? Di ba'diyah Isya. Jadi yang pertama surah Sajadah, Alif Lam Tanzil, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah tabarakalladzi biyadihil mulk. Kan pas benar kala. Jadi pas benar sudah itu Sajadah lawan tabarak di dalam Nah, cuman kita kada kawa tadi di luar sembahyang barang malam tuh dibaca. Nang imbah maghrib kan nang imbah isya kah pokoknya dibaca walaupun kada kawa di dalam sembahyang. Nah, manya hafal juga pula lawas benda berdiri pian tak bisa manggitiri jualin tuh. Atau jasidin baca pada rakaat yang pertama atau rakaat yang pertama daripada Fatihah surah Yasin. Panjang lagi nih. Nah, dan rakaat yang kedua daripada Fatihah surah Ad-Dukhan. Masya Allah, orang-orang hafal Quran tuh nang ini nang utama buat digawe. Ini kan dah hafal Quran ayatnya kuliah kul huwallah. Tuh kada terpakai hafalan. Nang hafal Quran tuh nah supaya hafalan tuh tak pakai tak amalakan ya sembahyang nang kakak ini digawe. Kayaknya bila tahajud malam sahajos. Jadi 30 malam tontong hatam. Jadi orang-orang hafal Quran tuh nang itu nang utama tadilah. Selain mereka itu namanya tadi maulang hafalannya ya kala. Nah, lalu hafalannya dibuat di dalam bagus banget itu boleh. Nah, tapi rata-rata biasanya kita surah Sajadah, surah Yasin, surah Al-Mulk tuh rata-rata hafal bang boleh. Hafal kelebihan. Nah. Surah Ad-Dukhan. Nah, kada hafal Ad-Dukhan. Hafal aja. Mun Yasin salah hafal boleh. Bahari di Matapura tuh di zaman penjajah, di zaman Belanda boleh.
Jadi kita orang Islam di Masjid Matapura tuh beherin apa? Rancak membaca Yasin, memohon kepada Allah berkat Yasin agar diberikan pertolongan untuk melawan mau. Jadi jadi guru muhdar beheri Cina-Cina tuh 4 juanya ke masjid. Nah, bubuhan Cina 4 ke masjid. Jadinya mendengar orang baca Yasin. Akhirnya karena rancakan 4 hafal. Nah, Cina aja hafal Yasin. Karena rancakan mendengar tadi. Karena rancakan mendengar. Ya orang beheri itu banyak kada beristilah menghafal nang kayak itu buah. Karena rancakan aja membaca karena rancakan akhirnya sama orang beheri itu guru nang malah jadi ngaji itu nah sebenarnya sini kada menghafal cuman karena rancakan malah jadi orang ngaji akhirnya apa ingat sidin. Nah, makanya murid baca sidin di mana keduduk tahu pada salah. Tahu pada salah jadilah masya Allah. Kalabihan sidin karancakan ini bila rancak mendengar tuh mau ingat ya kalau. Nah itu bagus sih sidin. Namunnya kita kada kawa atau kada hafal tadi barang ayat apa kalage nang bi tapi kuliah kulwala insyaallah Bang. Itu langganan sudah buat itu. Maka sekalian yang demikian itu ayat nang itu tadi dipilih kelebihannya. Memang itu ada kelebihan tertentu yang datang daripada Nabi. Ada hadis Nabi nang menyatakan bila membaca ayat-ayat tersebut di sembahyang 2 rakaat tadi memang ada kelebihan tertentu. Artinya munnya bisa alhamdulillah. Mun kada bisa barang tadi ayat napakah nang penting tadi beayat. Nah gitu. Maka kemudian daripada 2 rakaat ratibah sesudah ba'diyah isya nang 2 rakaat tadi itu kan ba'diyah isya tadi boleh. Sesudah ba'diyah isya nang 2 rakaat tadi Jesiden hendaklah engkau sembahyang pulang 4 rakaat. Nah, sembahyang pulang 4 rakaat. Nah, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla qabla zuhri arba'an kana kama yatahajjada min lailah wa man salahunna ba'dal isya kana kamislihinna min lailatul qadar." Artinya barang siapa sembahyang 4 rakaat dahulu daripada sembahyang zuhur maka adalah seperti mengerjakan sembahyang tahajud daripada semalam-malam itu. Jadi kayak bertahajud semalaman sembahyang qabliyah zuhur dan barang siapa ulang sembahyang 4 rakaat kemudian daripada sembahyang isya, kalau di sini susunannya ba'diyah isya baru sembahyang sunat 4 rakaat maka adalah seumpamanya itu daripada sembahyang pada malam Lailatul sama sembahyang malam Lailatul Qadar. Nah, jadi dapat pahala saban malam malam Lailatul Qadar. Nah, demikianlah yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam Bidayatul Hidayah dan di dalam Ihya Ulumuddin pada kitab Tertibul Aurat lah dan Syekh Abdul Qadir Fakihi di dalam syarah Bidayatul Hidayah. Artinya bagus saja mun kita memang ada waktu dan ada keinginan untuk melakukan. Cuman itu tadi munnya masih ada nang wajib nang belum dibayar. Kada usah dulu gawin yang itu, gawin nang wajib nang dibayar lo utamakan. Nah, utamakan dulu lah. Jadi bagus saja tadi mun memang kita na wajib sudah tabayaran umpamanya anak menambah nang sunat bagus saja tuh. Dan sudah sembahyang nang itu tadi buat imba isya tuh nah dimakruhkan kita bepapandiran nang urusan duniawi. Jadi harusnya imba isya itu jangan bepandiran urusan duniawi lagi, kita berpikir tadi napa pacang persiapan guring hendak bangun tengah malam untuk salat tahajud. Rasulullah biasanya imba isya tuh cepat guring karena sini cepat bangun, itu kebiasaan Nabi. Almarhum Guru Saman Mulia di Matapura kayak itu juga sidin. Bila jam 10 malam sidin harus goreng. Makanya bila sidin tulak saruan jam 10 sudah hari ini belum juga ampihan di saruan tuh sidin bapadah lawan kawan di samping, maaflah aku bedahulu aja sidin. Nah, boleh sini bedahulu karena kebiasaan sidin bila jam 10 tuh sidin harus istirahat. Kenapa? Karena hendak bangun lebih cepat kena tengah malam. Ada kita kadai boleh. Itu deh, nya kada bangun juga aja sidin apa. Kada usah bulik. Jadi orang-orang nang kakaya itu memang diatur orang sudah waktu itu. Karena memang kita apa aja dari segala amaliyah itu kada akan bisa istiqamah melakukan dan membacanya kalau waktunya kada diatur. Contoh kita baca Yasin malam atau baca Tabarak, baca apa tadi? Baca Sajadah, baca Waqiah, baca Ad-Duhan lain sebagainya. Itu mun kada diatur pian waktunya
kadang tabeca, kadang kade tabeca. Kalau kita sudah atur waktunya, aku habis maghrib nang ku baca ini, habis isya nang ku baca ini, artinya di waktu itu tidak bisa diganggu gugat dengan apapun. Nang kayak apa karaminya tipe, karena bisa, karena ini waktunya aku membaca ini. Kalau kada kayak itu pian, insya Allah tuh, kada kawa kita nang rutin tabe. Nah, maghrib sudah imbah, kain aja aku baca imbah isya aja. Nah, sampai imbah isya, kakain aja hendak guring. Akhirnya apa? Guring wara. Tak bacalah? Enggak. Karena kade ditantuakan, kade dipastiakan, jakanya pasti maghrib, karena kade baca sudah. Baca sudah. Nah, kecuali kita nang kada boleh kada maghrib nih, kada tak baca, karena hanya imbah isya. Karena namanya wirid itu sesuatu nang kita rutinkan. Andai kita kada tak baca di waktu itu, diganti di waktu lain. Malam kada tak baca, salawat 100 kali, maka kebiasaan sudah. Nah, siang besok diganti. Artinya kita kada hendak tadi meninggalkan kebiasaan tadilah. Nah, jadi bagus saja kalau nya bisa tadi imbah ba'diyah isya itu pulang sembahyang sunat 4 rakaat. Ini tergantung kita masing-masing aja tadi boleh. Artinya ada yang punya keinginan bagus tadilah. Nah, bagus saja tuh. Nah, kemudian dan lagi sabda Nabi wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'afana ya karim wa'afana ya rahim wa'afana ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa tawaffana muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah masyaallah la quwwata illa billah. Ya. Batu baranya dikorupsi.